Cultural and Wellness Center របស់ខ្មែរយើងនៅ Arizona បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជើញប្រិមិត្តដែលតាមដានកម្មវិធីរបស់យើងហ្នឹងមើលទិដ្ឋភាពទាំងស្រុងរបស់ Cultural and Wellness Center របស់ខ្មែរយើងនៅ Arizona បាទអញ្ចឹងសូមក្រុមជើញបាទបាទនេះគឺជាផ្លាកមជ្ឈមណ្ឌល Cultural and Wellness Center នៅ Arizona ហើយមានឈ្មោះខាងក្រោមមួយទៀតហៅថាមាតុភូមិខ្មែរ Spirit បាទអញ្ចឹងឥឡូវសូមអញ្ជើញពុកម៉ែពុកមីងបងប្អូននិងប្រិយមិត្តទាំងអស់ចូលទៅមើលខាងក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលនឹងតើមានអ្វីខ្លះបាទចឹងសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនាដូចតទៅបាទជាមួយខ្ញុំសម្ដេចសង្ឃរាជជួនយើងមានជាបាទយើងមានកាមេរ៉ាអ្នកថតមួយរូបដ៏ស្រស់ស្អាតគាត់ជាកូនរបស់មិខេឡាបាទOkay. One more, two more, okay. One more. One more, two more, okay. You are like a professional camera woman. Good. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. គឺជាឧបករណ៍សម្រាប់ជាច្រើនទៀតហើយមានសភៅជាច្រើនដែលតាំងពីវចនានុក្រមខ្មែរសម្ដេចជួនណាវចនានុក្រមបារាំងវចនានុក្រមវចសាស្ត្របាទមានសិភៅតាំងពីសម័យអង្គរវត្តសួស្តីលោកគ្រូឌីរិចលោកគ្រូឌីរិចកំពុងនៅទីណាហ្នឹងCultural and Wellness Center Wellness Center នៅ state ណាលោកគ្រូArizona ហើយលោកគ្រូថ្ងៃនេះមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរបានមកដល់មជ្ឈមណ្ឌលហ្នឹងធ្វើម៉េចជួយជ្រោមជ្រែងរក្សានៅអតសញ្ញាណខ្មែរយើងបាទសូមអរគុណលោកគ្រូ Direct ដែលបានអញ្ជើញមកបាទបាទនេះគឺជាសម្លៀកបំពាក់ជាច្រើនទៀតបាទនៅក្រៅប្រទេសបាទ Virus COVID បាទលោក COVID កំពុងនៅទីតាំងណាដែរអូនៅ Arizona នេះជាសារៈបន្ទីតំចាប់ដើមដំបូងទេហើយមានវត្ថុផ្លែច្រើនបាទហើយលោក COVID ថ្ងៃនេះមានអារម្មណ៍មិនដែរបានមកដល់មជ្ឈមណ្ឌល Cultural and Wellness Center របស់ខ្មែរយើងនៅ Arizona នេះមានកោតតែក្នុងចិត្តថាយើងមិនតាមតំណែងវិធុសុខភាពអរគុណខ្ញុំចាមកពីមិនមែនតាមខ្ញុំតាមខ្ញុំថាខ្ញុំធ្វើនេះមកច្រើនមួយទៀតបាទបាទអញ្ចឹងលោកគូវិទគាត់មានមោទនភាពមានសេចក្តីរំភើបចំពោះអវ័យដែលជាសម្ភារៈឧបករណ៍ផ្សេងផ្សេងជារបស់ខ្មែរដែលមានដាក់បង្ហាញនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌ខ្មែរយើងនៅអារីសូណានេះបាទសូមអរគុណលោកគូវិទបាទ
Ba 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 Awareness Center, Banta ហើយដែលបានមកដឹងមកចូលជាផ្សេងមកតាមព្រំដែនហើយកន្លែងខ្ញុំដូរមកព័ត៌មានមួយខ្មែរដែលនៅប្រចាំរដ្ឋអរិយាខ្ញុំឲ្យខ្ញុំបេសកកម្មនេះមកទៅមិនទាន់រៀបចំព្រោះមួយនេះក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងចូលមកគឺយើងពេញចិត្តបាទអរគុណច្រើនបាទចង់ជម្រាបទៅដល់ប្រិមិត្តយើងផងដែរលោកបណ្ឌិតចិនចន្ទរតនាលោកបានមានបេសកកម្មមកសហរដ្ឋអាមេរិកហើយលោកកំពុងតែ ស្នាក់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកជាផ្សេងនៅស្តេតអារីโซណានេះជាមួយពួកយើងអញ្ចឹងហើយនេះយើងបានមកទស្សនានៅជាមណ្ឌលគេហៅថាCultural and Wellness Centerនៅអារីโซណាបាទហើយក្នុងនាមលោកជាអ្នកស្រឡាញ់ជាអ្នកអភិរក្សការពារអភិវឌ្ឍខាងវប្បធម៌អរិយធម៌ខ្មែរហ្នឹងលោកមានស្គ្រេរំភើបឬអ្វីដែលបានជុំស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់លោកបាទតើលោកមានសារអីសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងនគរប្រទេស ដើម្បីឲ្យចូលរួមរក្សានៅអត្តសញ្ញាណក៏ដូចជាវប្បធម៌អរិយធម៌ខ្មែរយើងទេហើយតើកន្លែងនេះអាចជាគំរូមួយសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសផ្សេងៗទៀតទេដើម្បីឲ្យគាត់បង្កើតជាមណ្ឌលវប្បធម៌អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យវប្បធម៌អត្តសញ្ញាណខ្មែរយើងឲ្យគេបានស្គាល់ហើយជាពិសេសឲ្យកូនខ្មែរយើងនៅក្រៅប្រទេសបានស្គាល់សូមលោកបណ្ឌិតមានប្រសាសន៍បន្ថែមបាទ សំខាន់គឺដាច់ខាតវាត្រូវរួមរស់គ្នាទោះបីយើងនៅកន្លែងណាក៏ដោយនៅទាំងក្នុងប្រទេសទាំងក្រៅប្រទេសហើយតែយើងស្រឡាញ់ខ្មែរយើងរួមរស់គ្នាអ្វីក៏គ្រប់យ៉ាងមិនអាចកើតបានទាំងការគេហៅថាការស្វែងជ្រាវការលើកស្ទួយថែរក្សាមរតកជាតិខ្មែរកេរដំណែលខ្មែរនេះគឺជារឿងមួយដ៏ល្អណាស់ដែលសារអីវប្បធម៌រំលឹកជាតិនេះ ហើយសូមគំនិតធ្វើអីទៅដោយឲ្យគិតអំពីផលប្រយោជន៍រួមកុំឲ្យគិតអំពីផលប្រយោជន៍ខ្លួនអញ្ចឹងពេលណាដែលយើងជជែកពីផលប្រយោជន៍រួមគឺយើងយកអស់ដាក់នៅលើតុហើយយើងខំប្រឹងដើម្បីប្រម៉ូតបាទខំប្រឹងដើម្បីផ្សព្វផ្សាយបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណច្រើនបាទបាទទោះបីជាខ្ញុំ Yeah, and I learned that you are planning to go back to Cambodia sometime in September. So, what are you going to do there? I hope to build some water wells and also be able to do food outreach with the people who are. Okay, we wish you all the best and hope that you're gonna have a fruitful work up there and stay safe. Thank you. Yeah. Chụp số bông, xong số phe tích bông, và bông, bông cái lái này cái lái này cái bông xong chui prab nhận để test na cầm thì vào dương tình nữa bông. Hay cái lái này miền thất ti tăng nơi khang na với nhau bông. Bà ta ca co ca lang nơi cái hào thà Cultural and Wellness Center này bị bên nó hay không cùng nó ngay đấy đấy bọn
tam phút tới miếng ban cả lái miếng ban ban cũng nát tăng từ nơi đi trong nông bây giờ tăng từ chia sao được năm môn vậy mà ba miếng cô mình long khai được sao pop thọ vậy pop mai có cây ni cầm biết cầm lọ so sánh ai năng sờ bát ba ba cho bón cái tha nâng thôi ca áp vọt cả lái ni từ chia chẳng mấy tiết nông phèn hạt cốt nông bón nông phèn hạt cốt theo tất cả trong và các khung tham vọt mai mối thì bong cao pi cả lại nhờ chạm mình đôi là cultural and wellness center ta bong ở miền Tây ca thua ở bãi tiết nơi tầm bon ở Arizona nữa bong. Ba cái pi là cả lại nấy khi ông miền Nam Rome sang sang khung tham vọt khóc mai nơi đây cũng là cái tiếp mình khơi chiến đấu toàn. Bả, ta bom mình cảm phiêu niu, rằng mạnh đấy, từ đó là mặt tệ chiết, rồi đại chiết chiết sẽ phô rót khmai nông đầm bay, ở có châu rùm rằng mạnh đấy, bông. Nhóm từng phố thời trong kết cụ tha ta, từng bây giờ na đầm bay ở chiết có bớt dễ bằng chiều cao luôn. Hai cụ quan đừng luôn từng nay chui sang song phun thang và thon lai đại chiết đừng lo bọc mai như thế nào. Bả trong cái đó bông chui prap chmua thì máu bông bông chmua đấy. Nhóm chmua ở phía chiết chia sau mong con chơi bóng quân sự chiến và ở quân và hai nơi không lấy đá miền sập hơi chỉ chơi để tăng phí sạc máy nâng phí sạc ông lấy đại quạt bàn của mai của môi của đốm chia cả lại anh bắp thò hay là thò hay còn chia cả lại anh sắc sao sao chiều và dương không nên chỉ khmai dương bắt chìm miên một tận áp hiệp trong phố cả lẹ bóng robot lốp đằng trong cô sa robot lốp đầm bay bằng cao nơi chậm đôi bắp thò này là và nít sắp tới chia sắp hợp với sắc mai và ai dương miên một tận áp hiệp nữa đại dương nơi sau đó đồng chip xe nơi Arizona này miền sập hơi không ai chỉ trả và hơi nick đưa chỉ một người tiến cao pi một cultural and wellness center và cứ đi du lịch than mê tập huấn đúng một lần không ai và bà chẳng ngờ khi nhóm xong thứ bọt ở đây ca khai tập bản năng hay không tha dương năng chi diễm bà xong group chủ nghiệp xua từ đó là chương trình chết cơ đồ chìa bây mất khăn ông nâng tế xong group chủ nghiệp xua được dây lục ta phụ mai phụ mình mong phố nơi xã công khám ai nơi tì cơ lọ bị rọt California và chân ở về tất cả sắp xài xa cúng xong xoá cúng hay cả một xa chết mấy và chân ở ngày ní dưỡng lực dục tệ tôn tình năng mình đuổi bộ bà thò muối đại nữ Arizona đại miên chú mùa tha chỉ bí xa hoàng lý Khmer Cultural and Wellness Center và chỉ bí xa Khmer mình đuổi bộ bà thò nâng sọc màu tiếp Khmer bà hai ngày nay dương có miền kinh địa chú đại dương chơi nhà nhà sợi vui mình xiên là bây ở nhà sợi hàng bị phục vụ này mình đổi vào bát thoa cái đôi chi cùng rong ca to tập bục tiết ta nâng thưa tít tăng nâng miền là bây giờ thèm tiết cao vì mình đôi bộ bát thoát nâng sọc sọc mặt phía khmai nhưng bà chơi những sông ca nhà đam mê chơi như là xây đang chơi một con nông về tất cả các dương bà hai nghĩa bà xong xong ở quân tràn nè mình xuyên đại ba nên chơi nhà chơi rùm con cam thì bao giờ ngày nấy ai đại dương nâng chăng ao nè sợi đầm bay thôi cả bằng hai cả đôi chụp đôi phần miền mà chụp luôn thêm tiết tiệt tôn tuần nâng khmai cultural and wellness center nơi Arizona bà không lúc đấy có dương miền trong ca nghe dưới có ban chùa màu đấy miền lực ru direct bà xin số ca nhà đầm bay chơi lực ru direct là một căn về tất cả phải chưa bà
Ba chuẩn bị xuống là cô direct. Âm nhất là cô direct ba. Ba hay sắp tí bấy cứ là cô within ba. Nhưng xong cả nhà đồng bệnh chơi là cô làm một căn về tất cả phải này ba. Ba không biết tôi là cô về ba. Well, I would like to invite everyone to come and watch our interview with Ms. Singh, and she's going to showcase a little bit of Khmer culture in Kingsman, Arizona. So we honored to have you here, Ms. Singh. Thank you. Ba chân ba chân pray mất cái đôi chia nét đẹp tết na cầm thì vào dương ban khơi video môn năng mình tích đại nhóm ban tự đo tì tăng mình đồ vào cái thò năng sốc cảm ơn phía khmai nơi Arizona hai cái nhóm ban thôi cả live to bị tì cái lại nút hai đôi chia nét pray mất cái đôi chia nét tết na vào dương có ban khơi tất tập hiệp chat lại nơi tì nút phong đại ban chân ngày nay dương năng chơi nhờ pray mất vào dương cái đôi chia bởi dân bây mệt phải dương miên sầm nua trong ngò trong xua bọn mình bật thái cứ dương miên nè sẽ đây đại chia bật thiên nè chậm đồ bọc thoa năng số bạc thực máy lục nè sẽ năng chăm thưa ca chơi cả đôi chia cả bỏ sai chun là tạm cả cua bà hay được nông nô đây có dương năng thưa ca xả xua nè sẽ to âm pi phổ bót cả đôi chia đập nai ca to từ một tiết tay chậm đôi bọc thò khmai năng sống mạc chậm đôi bọc thò năng sống mạc được khmai năng miền đầu bay cả lan về khá một tiết bà chân chia từ bốn nhưng xong ca nhà đầm bay chơi nhà sợi chơi nai nom khuôn tích môn năng chơi từ đó chậm đôi bà chân xong chơi nhà sợi bà chúng mình xưa đôi bóng ôn từng ở bàn khơi chia bị xét sang hạ để bàn màu thứ cả live tour bị miệt phun bình lăng khmer nơi Kingman Arizona này các bạn thọp đăng đá bảo phong dương mùi chùm nôn các bạn thọp score miệt phun bình tay bị đam lấy mình miệt chùm miệt phun bình lăng khmer chẳng tế miệt chùm thay nịu cơ thay miệt phun đã miệt đam cùng nát nơi tì krong lòng bị tăng bị chân năm mùi bọn bằng buôn rồi 8 sập bằng bay lúc này chia founder chia nè bằng co bằng cả nơi miền tập hùng nhiều cái than miền hùng nứng tăng vì chia làm nứng cứ chung một cứ sự chia trả hay còn lâu một đào chia làm lút đào chia làm một pon no chia làm pi pon phẩm buồn làm pi pon phẩm buồn lúc tại miền tập hùng nhiều cái than miền tập hùng lần thứ mấy nhiều cái than miền tập hùng nứng có bán price chung một một thì miệt tập hùng bằng khmai vinh để chỉ ông lễ miền này thả miệt tập hùng khmai spirit đại cõi một tiết đại xa dựng đôi chung muốn nâng đại xa cái ca nghe đại miệt tập hùng nhiều than miệt tập hùng bàn thơ nâng bia thông từ lông từ liề mình trâm ta chia bàn la lai đầm co tục nơi vập thọ khmai đôi chia chấm riêng bảo ran bị đam chấm riêng mai chả dương nắng hay bột tàng xếp hơi bột tiền cà thơ miền đôi cặp sập sai nơi chị ai cái hai thà chị ác khai không ai ác khai nắng đó nơi chị đó đó nị sát tàng pi state Long Beach ở chung môi Cal State Dominguez kê mộc thơ ca sài chú rưu bì bạp thoa không ai dương tạm lý dạng nị dụng thà miệt tập hùm nắng hay tận tâm năng nỗ dương có bàn thưa cả sắp xa các loại sốc mà là phía phòng đài dương chui chạy trong lệ nơi xe vã căm loại sốc của phía chung đó bóng ôn không ai dương nơi tì khổng lòng bị bị lớp chứ mùi nâng đại chị đại cư chứ mùi Children's Clinic đại cao mốc Children's Clinic có đô mốc chìa TCC Family Health có không chấm non cho năm pi pon đã buôn về đại dương chấp đam thưa cái hai thà an toàn nơi access affordable care act cứ biết cái máy dương biết cho nó ở sự score pi affordable care act thế cứ dương dương man score chấm một thà Obamacare
cứ dương chạy chạy nơi ở đây hay thà sẽ ba cam phần này sọc cập hiệp nâng chùi chùi thôi kết ca chùm mùi nâng children clinic nâng đã bây bắt đầu sẽ ba cam phần này sọc cập hiệp đó bọn phổn mình thà khám ai dương tế cứ thà tu tàng khăn nông neighborhood nơi chung bình thì cổng lòng bị tàng mù dương bàn thơ chùi bắt đầu sẽ ba cam phần này sọc cập hiệp nâng đó bạn đã phía trái cứ cài sập rồi hay cứ mai ban một tu sĩ ba cam pi miệt phum đại thưa ca rùm chấm này chỉ mùi nâng children clinic nâng pi lớp cứ ban bọc chieng phẩm mùi rồi nè nên khả năng bộ rùm trang miên trang lục sáng đập ong phong cha hay nông hay cha tăng phi nông mốc dương có phát đô ti cần lại phát đô chứ mùi hay cái dương phát đô ti cần lại pi phát anh hãm dương ban một phát đô một nơi lưu phát Pacific hay phơi Pacific nóng tì cả lại thông men bên tai về đôi chia ngay vì vì Cambodian town về về hu vì Cambodian town bên tết là hai dương có miền ca đôi thà và ba đòn phụ nè thằng nóng cứ thằng mà hai chia lại cái bàn mọc tại mà đòn cốt pro ấy về đôi chia ngay vì không Cambodian town phong hay nam mùa dương có chập đam thuê cái ca khang phần này sau khi mà phim nó chán chieng phần này bập bập thò là thấy cái lái thông tục tục cái hơi thở xăm phải ra bò dương chỉ phần lưng chia tham ai dương này không miệt tập phum nứng vì miền chán phần tái đời xa ấy đời xa dương miền miền nẹt khang marketing dương ở miền nẹt marketing ở miền nẹt ní là thấy dương có xâm ra chất thà ở đa từ mốc dương cơ sầm ra chất đỏ khía mù cái hơi thở bắt đầu ti cần lái một dương mình ai bắt đầu nơi đi thở từ tua ban cầm rai đi cơ ban từ tua cả quan tro một pi mấy chục tham xem tiến là thấy cứ miền tại nhóm chị nè thôi cái cả to luôn thôi cả nghiệp to luôn do nơi cầm rai bạc khai luôn ấy do một cục cúng bằng lấy thay ren nơi Pacific nông việt mà khai về bay pon chieng chieng bay pon để làm là hay miền cà phê bá là khi ông có từ tại nam kinh mu một Arizona vinh về Kingman Arizona sắp ngày ní để dương prong nặng bạc ní cứ để xa bàn dương miền tây cần lại để dương mình bạch bằng ren bên tai dương từ tua cả khó từ ngôn cứ thả từ bằng insurance bằng tạ đại miền chung muốn cho bạn bài cha bà nên nè sẽ xong phần đăng sách bản sẽ xong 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 rồi xong bật cho họ tích được đưa lên đạch đạch mà cần nạt lên tích bà xong xong tài lẹ bà xong phần đăng bà có bao nhiêu bảy bà anh chân xong ở quân chân xong chun lực cứu biết lực cứu miền ấy đã bay xu nè sẽ chỉ phải xong lấy xong chơi bà yes yes you already said enough in Khmer but I just wanna say what is Khmer culture, Metaprom, Khmer spirit, what it's about, the name behind that. Why is Khmer spirit? Metaprom is Metaprom in Khmer is motherland, is our motherland, and Khmer spirit is stand for the spirit in everything that Metaprom own, that Metaprom preserve. Everything be preserved in MKS is all about Khmer spirit. Even a book, a song, or any artifact, you know, in here is represent Khmer spirit. Okay. Thank you. Thank you. Okay. Who there? Ba. Bà ok ở lấy nhóm trong xua chùm bờ chun đã xây thêm tiết tẹt tôn tình năng miệt tập hùng khmer spirit rồi có cho hai đấy ban chia miền mua chia miệt tập hùng khmer spirit phong chia mình đôi vào bát thon năng sốc mà là phía khmer phong cho anh xây chui bỏ xây chúng là những tí cầm ở miền cà phong chỉ lòng vì nét đất nước cam thì bà cha chúng mua dương chúng mua ăn cá dương cứ miệt tập hùng bờ lưng khmer đại ông lê miền niệm tha miệt tập hùng khmer spirit bạn ta vậy đại dương bậc cao này cứ mình men chỉ miền chỉ mua chỉ ông ca thế cultural and wellness center cứ chỉ sự cam mà hiệp cứ chỉ cách cam mũi đại miền tập hùng bình lăng khmer
nâng chấp bác chi public đã bây chai chai nâu ở chân chết mình thêm trăm là chân chết khám ai con chai khám ai dương chùm nón khói ai sko bì bà bà thoa rây thoa khám ai tế phần tay xong bây tờ nơi tì krong Kingman, Arizona ní miền khám ai tạch tụi ná phần tay hẹt ở vấy dương một bác nâu bà bà thoa rồi hãy thảm bình đô bà bà thoa nơi tì ní đời xa ấy đời xa vấp thoa khăm ai vấp thoa chụp group chân chiết sát tiếng ó tai tạm miên vấp thoa riêng riêng luôn tụ bây dương tự đo tì na còn lại na bờ tê na cái bị tê dương còn dương nơi tại carry on nơi tại thay để xa nơi tại mình trâm tại thay để xa tê dương mình trâm tại preserve tê dương chọn đôi thà áp vọt chọn ở về miền chuyên lươn, ca chuyên lươn là mấy ai xa mà nâng bỏ tế tôi bây dương ưu tiên hò đôi xa rạp bìa nhưng bây dương nhẹ đề vì xa rạp bìa bỏ tế tại nâng khuyên thà khám ai dương có miên xa rạp bìa bỏ khám ai dương đây khám ai dương có miên tật nọt chú đây chìa cường sử vâng đây chìa cái hào thà khám ai dương nâng bìa mà chứ cái hào thà chìa phía sẽ chạy mùi đến thưa ở dương ai chẳng vâng bán đôi kia dương nhằm bia rồi dương nhằm xa ra chẳng đài trong nâng hát cứ chì vập thoa khả mại hát ấy trong nâng hát đại việc khó kê đại khả mại dương bạc cát đại khả mại dương bực chui chùm rôn nâng vập thoa khả mại ở bán xa mà nâng xác kê đặt tay đôi kia bật tê kê đặt nhạc đặt tay bật tê đặt tay tiền đài là hát tôi bây mê tập phùm lần khả mái mình miền tì xa nạ ca nơi cần đa tì krong lòng bích đại chì kê hà thà Cambodian Town nụ tế bàn tay dương cần nơi miền tù nì tì nâng sắp xài nâng chai chai nơi áp bạp thọ khả mái chấm buộc chân chìa đợt tấy chìa bị xe tiết đợt ca nà dương ai lại đưa sắp thang ai đưa sẵn hạ thua kê ca nâng chẳng mình chăm bạch thầy dương nơi tì cần đa tì krong nông bình rưu kì dương nơi áp bạp tế Campuchia tế xong bây dương nơi bạp tế krau bạp tế đợt tấy tây na tiết có dương ai miền chăn tẹt ai thì dương miền chăn tẹt dương miền chấm non chấm nâu chất non cây ca để dương thưa cứ dương sắp sai nợ đây thoa bắp thoa khmai đam bay ở chân chiết đất tây kỳ ban score pi bắp thoa khmai ta dương miền đợt cầm pu miền cầm rất pu phần nào đài cha nhà bom công nghiệp mà khách mà một bảy bà bơ khởi nhà bật khla bà xong ở quân chia nhà bom nhập quốc cả bỏ sai từ lời chụp nội ní hay nhầm trong bị chết từ đó phải mất cần đôi chia nét tesla cầm thì phải chịu phòng đáy à lâu nắng nét sai bàn bỏ sai rằng cho bà lo hái thà chung mua khmer cultural and wellness center quan chia cả lại nhà thuê sự cầm một phía hay chung mua để bàn cho chung mua chia phơi ca chia community based organization nó cứ miền tập phun máy spirit đại hào so cắt thá MKS ba tệ tông tôi đang bàn hàng đi đây ta nè sợi ai chui bị chẹp prab từ đó prab mất cái đôi chân nè tesla cầm thì vào những tít chặt ta MKS rồi có miền tập phun máy spirit nâng bán cho bên chi chỉ play ca nơi rock California chỉ community based organization nâng của bán cho năm hai ba xin chào anh ba miền phun lần thứ hai về được khi mà chuẩn bị bị môn một đáy người ta rồi bị dương đôi chung một bị nhiều cái than miền tập phun một chỉ miền tập phun lần thứ hai về nước dương màn từ sông chỉ bạc kế chỉ 5 1 3 tại miền này thả ông cá ở miền kết cầm rầy mà là hai bên này dương sông nó cứ được hai hai bảy hai tì mà phây bầm bảy cho năm bị bòn đập ram cha ba sông ở quân chân nhà sơn chấm cua cá bị chết từ lời bài hàng này chúng muốn nâng nhóm bắt to sầm nua thời tiết nhóm chọn bắt đầu cả ao lagu direct lagu am nhớ lagu bà để sao khan lagu direct bên bánh hà bị cháy cái tết chúng nhóm sông chun lagu vid để sao lagu direct chúng muốn nâng lagu vid quạt ban chơi từ chúng muốn nhóm ban từ chợ snap to nơi tin lúc tại mà đón hai dương ban từ mình trong tại ban từ mưa cần lại nhà my cultural wellness center tế dương ban từ mưa tì tàng xem xem tiết đại chụp hành ca rồi bỏ miệt tập phun my spirit tại mà đón phần tai môn là châu si chụp rồi từ lời bị bệnh hà nắng trong chun
các từ là cú viết đầm bay là cú miền ấy đầm bay xua bây giờ bàn thái coi pe đây là cú ban tôi khơi nhà ti tăng to tôi khơi tập phim to ta là cú miền chậm nạp vào nhà nào chân sông chuyện cú viết vậy. Alright, so okay. Yes, so Khmer culture, Mithapum, Khmer spirit, MKS. Yes, it's a non-profit. You said it's a non-profit. And my question is to you is that why is so important for you put your heart and soul and a bunch of many endless hard work and time into building this because of next generation? Why are you doing that? Well, to answer to your question, I would like to share, like, I don't know how old are you during the Pol Pot's time or during the genocide. After that, that's why we have the idea to, like, we see the destruction in our country, and when we get out from the Khmer Rouge, like, we lost all the people with, like, professional doctors, you know, singers, all everything, including my dad, my family. Like, we lost a lot of people in our family, and we kind of lost our culture, because when we come out, we escape Cambodia, we in a third country. Look, when we look back, we see the next generation is kind of lost, you know. And we adult, all the adult, for example, like me, when I first came to the United States, I come along with the nightmare. I have, like, what we call, like, PTSD. We have the problem, yeah, because we've been through hell, through the three. I don't completely stay the whole 3 year. What is, I don't know, I kind of forget how many years that we've been, all of us survived the Khmer Rouge. 3 years, 8 months, 20 days. 8 months, yeah, yeah. But I only survived 2 years. Survived in the Khmer Rouge only 2 years and 3 months, I think, because I escaped from Cambodia to Vietnam. So, yes. And then, because after that, when in 1979 to, from 1979 to 1984, I was in Phnom Penh. And before the Khmer Rouge, I was studying in the high school, I think high school, yeah. Lycée Nery, they called the previously called Norodom, Lycée Norodom. And later on changed to Lycée during the, I think, I don't know what they call, the Cambodia Yenikam, you know, they changed. Before we, in college or in elementary school, we have Cambodian, and then we study Cambodian, and then we use French as our second language. But during my time, when I get to college, during that time, they use English as a second language. They don't use French anymore. And they use Khmer, they call Khmer Yenikam. They use everything, they use Khmer as a main language for any subject that we study in college. And we have English as a second language if we want to go to learn more about English or in language, we choose English as a second language. It's not French anymore. And after that, I learned. Before, I used to love to read book, every kind of book, including novel, French novel, everything. But after the Khmer Rouge, I stopped reading. I stopped, you know, like to read, like to learn about story. But instead, I feel like I want to live a meaningful life, and I want to sacrifice my life for doing something good for our country, because we
escaped Cambodia, we escaped the Khmer Rouge, and then now we in the third world, in the third country, where like I survived the border camp for like 5 years, almost die. I don't know if I die, I would die so many times already, from Pol Pot's time until to the border camp. When I reached to the United States, I get to live my life fully when I met a priest, Japanese priest, who told me that I need to let go the past and make a strong stand at the moment and look to the brighter future. So that's why I say, hey, since then, I try to meditate according to his strategy, and then I know I don't have any more nightmare. I start a new life. And since then, I have my own, actually, I went to meet another priest at the School for Leadership. That's one, build me, shape and shine my life, make me like a new person. And since then, I said, hey, now all my kids grown up, and I need to live my life. Before, I only live for my kids, for my mom, for all the family. I don't have any, I don't get a chance to do anything I like to do for my life. So since my family, all my kids grown up, they have their own family. So that's why I make a stand. And then I start join hand with the founder of Mietapung Khmer Spirit. I help him with everything I can to because he have the same concept. He live his life for his dream. And since, like you see, what we have in Khmer Spirit is our sweat, is our dream that we need to make it happen, make it reality. So that's why you can see, and then you can, I think that you don't even need to ask me the question, but you just want me to share to other people that they didn't see Khmer Spirit, what the content or what the asset of Khmer Spirit, what it's about. It's about Khmer culture. It's about Khmer Spirit. That's why we need to get it open, and we need to share our dream, so that way everyone can dream together, and we can get our dream reality, make it reality. Okay. Yeah. Thank you. It is. I'm a generate. I was born during the killing field. I fled to a Khao Dang. As you can see behind me, that's my picture as a 5-year-old boy. Khao Dang. Yes, I am very superb. I'm very pleased that you start this museum, because it's much needed. It's too bad that it's not in here, in California, in the heartland of Long Beach. To be honest with you, that's where I would like it to be. But I don't, at this point, that when I come, I came to see your place, at least it's a museum. I don't care where it is now, as long as we have one, because it's much needed, because all culture need the identity of artifacts, of music, of the greatness that many artists built before the killing field. So the kid like my age in their 40 or in their 30 or even younger need to see that our people come a long way, and yet we have many artists that out there that very talented, and we need to have that type of place to showcase it. So once again, I'm really happy. I'm very above happy, very ecstatic, to tell the least, that you're doing it. And my other question is this. I know you see you have many books, many records. What type of record and music do you have in your place and book? Talking about records, we used to have more than 30 records of Khmer before 1970. But if talking about the CD that we record from the record, because each record we only have like the oldest one only have two songs.
But the newest one, they make it 5 record. The newest one, the new version of the record that from the song from the before the 70, it have 10 songs. But talking about CD that we the founder created, he made it himself with the design and stuff like that. We have more than 200 record. Yeah, we have more than 200 record right now. And if we count into one CD, we have like 18 song, and the least 15, 16. So we multiply only, let's say only 15 song by 200. So count it, how many song that we preserve since then. So it's a lot. And not only that, the book, we not only have our Khmer book, but we do have a lot of English book, especially philosophy and a lot of other book that the founder, Mr. President, he going to bring our Khmer language to the higher level compared to other in the city. For example, Hispanic, they do have literature book about, they do have philosophy book, they have political book, any book, you know, all kind of book in their own language. But Khmer right now, we lost everything before the Khmer Rouge. We have also, we have a lot. Like they have the author who wrote French, translate from French novel or any philosophy book like Vertigo, Vertigo, and a lot of Greek author. They translate into Khmer. But now we don't have anybody. We have only couple that now, like Mr. Kong Bun Chun. I don't know if he's still alive in France, or the lady named Claude Tida, who wrote philosophy book in Khmer. I don't know if she's still alive. But since then, we don't see anybody wrote anything about, like translate from English into Khmer. And talking about working in Long Beach, I saw a lot of language that they do in health. But in Khmer, only just right now before I left the clinic, I just saw that they have a grant that they have Sangha working right now. It's about Khmer storytelling. But we don't compare to the like cookbook or cooking class. They don't have in Khmer, and nobody write any book like about health. And a lot of let's see, health education, public health, not a lot of Khmer people learn. If anybody get degree in public health, if anyone get degree in health education, but that person, that Khmer person doesn't speak Khmer. Yes. So, yeah. So that's why we lost. We kind of lost our identity. We kind of lost the improvement or the promotion of Khmer. You know, we need that. So that's why now we here in Kingman, but we still promote health. We will work in like magazine, health magazine, or we can produce online magazine online that people can still access through online. They don't need to come here, but yet they can access online. For example, like Songhat do every day about storytelling, people can hear my story through the broadcasting that he conducted earlier. Thank you. Bà, xong mọi con là Covid, xong mọi con là sợi vui mình đại ban thưa cả chay chong hay năng bỏ sợi dạng bọc bài tiệt tuồng ở vậy đại là Covid ban xả xu nhắm trong miền sầm nua và thay tiệt thà ta MKS miền tập hùng cả Khmer Spirit nâng ban mu pi tikrong long bị
tới căn Kingsman rod Arizona nâng dạ về bộ màn khai hơi hơi dạ về bộ màn khai nâng ta bàn nâng thua ấy khá nâng tin nâng hơi nâng miên cùng rộng cái tiết nâng về ngày khám mục bà xong chơi bà chà ở con được lục sáng hạ đại bàn xu nâng xung nô ní những khiêm sâu mưu rịp rộp tha miên tập phùm bình lưng khám mái bàn chạy trên bì tì khổng lòng bì tăng bì chân nằm bì bòn đọc rộng ដល់8ម្លេះចុងឆ្នាំ2017ប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់មានរៀបចំកន្លែងនៅKing Manitee គឺយើងមានផ្ទះឯកជនមួយនៅឯទីក្រុងគេហៅថា Golden Valley មានជាខ្មែរហៅថាជ្រលងមាសចា Golden Valley មានចម្ងាយប្រហែលជា15 វិនាទីពីទីក្រុងKing Manitee ចាពេលនោះយើងគ្រាន់តែយកសម្ភារៈទាំងអស់នេះដាក់នៅក្នុង storage នៅក្រោយផ្ទះ គឺ មាន garage 2 that will be steel building ទំហំ 30x40 feet បដោយ ហើយ មាន ផ្ទះ មួយ ពី ក្រោយ ទៀត គេ ហៅ ថា ដូច ថា enclosed patio ក៏ មាន ទំហំ 20x40 ដែរ គឺ ថា Ivan សម្ភារៈ ទាំងអស់ នេះ គឺ យក មក គោ ទុក ចោល នឹង ជាង 1 ឆ្នាំ តម្រាំ យើង បាន building នេះ building នេះ វា 4800 square feet គឺ ចង់ ក្បែរ នឹង 5000 square feet ហើយ ដែរ ហើយ មាន ដី នៅ ពី មុខ ជា parking lot ហើយ នៅ ខាង ក្រោយ នោះ គឺ យើង អាច ធ្វើ ជា garden ឬ យើង អាច ធ្វើ ជា កន្លែង ជួប ជុំ គ្នា នៅ ខាង ក្រោយ building នោះ ផង ដែរ សម្រាប់ ដូច ថា awareness center ហ្នឹង យើង អាច យក មក ប្រើ ជា កន្លែង gathering កន្លែង cooking ឬ កន្លែង សម្រាប់ គេ សំណេះ សំណាល ជួប ជុំ hộp chọc bên tay chúng tôi chẳng đài cha hay cái lại dương nâng bạc ní dương nâng bạc chạp đạp bạc nâng nâng khai cầu ní cứ November 28 like 2 days after Thanksgiving cứ weekend how long weekend nâng ngày sau thì mà phải phần bay nâng cha đại dương bạc ní cứ đại xa ca thôi cái ca khát khom bị lúc New York đại chiều president នឹង គាត់ ជា គ្រួសារ ខ្ញុំ និយាយ ចំ តែ គាត់ យើង បាន ចាប់ ដៃ គ្នា ជា គ្រួសារ ជាង 5 ឆ្នាំ ហើយ តាំង ពី 2000 ខែ 2 2015 ចា ម្ល៉េះ ហើយ គាត់ នៅ ធ្វើ នៅ ទី នេះ រៀប ចំ តែ ទួ ចឹង ទៅ តាម លទ្ធ ភាព ដែល គាត់ អាច ធ្វើ បាន តែ ម្នាក់ ឯង ខ្ញុំ នៅ ឯ ទី ក្រុង Long Beach ខំ ធ្វើ កិច្ច ការ នៅ ទី ក្រុង Long Beach នោះ ប្រមូល ដូច ថា ទទួល យក salary យកថាវិកយកគេហៅថាប្រាក់ខែខ្ញុំនឹងយកមកផ្គត់ផ្គង់នៅមាតុភូមិត្បិតអីយើងអត់តាន់បានបើកយើងមូវីនោះមកមកដល់នេះយើងរៀបចំអញ្ចឹងឯងគឺថានៅតែរយៀលហើយណាមួយយើងត្រូវជួសជុល building នឹងផងដែលយកពីគេមកវិញនឹងវាខូចខាតច្រើនចាស់អញ្ចឹងទៅយើងត្រូវជួសជុលរៀបចំបន្ទប់ទឹកថ្មីរៀបចំឲ្យមានអីត្រឹមត្រូវដើម្បីឲ្យយើងទៅសុំច្បាប់គេដើម្បីឲ្យវាបាន pass អា ដែល inspection របស់គេចាហើយមួយវិញទៀតគឺគ្រួយពីយើងបានបើកនៅអ្វីដែលយើងចង់ធ្វើចង់ចែកចាយដល់សង្គមនៅក្នុងទីក្រុង Kingman នេះយើងក៏មានគេហៅថា project មានគម្រោងធំមួយទៀតដែលជា dreamរបស់ខ្ញុំចា dream នឹងគឺថាយើងចង់ឲ្យមានជាភូមិឋានវប្បធម៌ខ្មែរទៅតាមឆន្ទៈរបស់លោកនាយកនៃមាតុភូមិព្រលឹងខ្មែរផងដែរគាត់មានឆន្ទៈចង់គឺក្នុងមួយជីវិតតាំងពីគាត់ឈានជើងចេញពីជំរំមកគាត់បានបង្កើតដូចជាទស្សនាបដីខ្មែរតាំងពីនៅក្នុងទីក្រុងទីជំរំខាវដាងរហូតមកដល់ទីក្រុងឡង់ប៊ីគាត់ក៏ធ្លាប់បើកជាបង្កើតជាទស្សនវដ្តីមាតុភូមិផងដែរហើយមកដល់ពេលនេះទៀតពេលដែលយើងដែលហៅថាជា dream របស់ខ្ញុំហេតុអីព្រោះអីខ្ញុំបានទិញដីជាង200 acre vacant lot in Kingman and the surrounding area មិនឆ្ងាយពី Kingman ប្រហែលទេបើយ៉ាងច្រើនណាស់ដែលឆ្ងាយបំផុតគឺកន្លះម៉ោងពី Kingman បើចិត្តដែលចិត្តហ្នឹងគឺ10នាទីពី Kingman ហ្នឹងទៅ5ទៅ10នាទីគឺយើងមានដី40 acre ដែលយើងប្រុងនឹងបង្កើតទៅជា
cultural village tới chi phumithan vap thoa khmae đai khnou nu yeung nang mien chi museum yeung mien doy tha akia muoy da thom dai mien chon krom ning chon lue yeung mien kalai chi bakat chi phojaniyathan yeung bakat chi đai kha music theater doy chi kalai để ai ở kia một đập một dương ai bị chăng con tham ai dương này đi thay dương này ai vô sao đôi chị mà house rob sao mà house rob chứ nó dương vô ai vô con tham ai rồi dương ai vô sao là bạc tham ai dương mà sầm đai nằm bay ở kia chạy chạy đòi chun bò tê để kia chọn mà liền khơi phun than bạc thọ tham ai núng ở kia bàn mà score bị bạc thọ ở đây thọ tham ai nực nồng phun than bạc dương đôi đầy nơi khang lô bình đất muối các bạn nhìn dây thà nơi sông bay tới chân chia sầm món nơi ai hà quái kia các bạn bạc cao đá để miên bạc châm đô đó tràn hay ở bây thì kia miên cứ tích tuổi cứ dương mình bay đầm lại kia tế bần tại bờ priệp thiệp nâng cùng rô bỏ dương cứ bỏ dương vì bình lĩnh cực khả nà tiếng ọ hẹt ấy bạn nhìn hiên thà thì nhìn thà bị bình lĩnh priệp đôi chìa rộng vùng mù đầy bạn cực này tiếng ọ miền tăng bị vạp thoa rây thoa miền tăng bị sọc khám là phiếp miền tăng bị miền tăng bị cả lãi để tì rô mà nây thà nè kì mà ai mau sầm cầm sàn kì mau sầm nạ nâu kì ai sqoal cụp giang dương ai ai thua ai nẹ để mau sqoal bì miền tập phùm sqoal bì bà lưng khám ai sqoal bì phùm thàn bà dương nâng ai kì miền bên mỗi ngày để cái trang màn thôi chỉ khăm ai cái sự bẹ chỉ khăm ai cái riêng sâu cái score bị vấp thoa khăm ai cái mơ mơ nơi rập băm bập bênh này khăm ai nơi rập băm để chỉ bẹ để cái phần ăn ra chiết đôi chỉ là khâu khâu là khâu sáu bài rồi còn rập băm bồ đan khăm ai dương ok một tour sân á hay ok bán score nơi vấp thoa khăm ai hay ok trang khai khôn chỉ khăm ai không một ngày nữa ok sự bẹ chỉ khăm ai cái nhâm hộ trong này khăm ai kì riêng bị vập thoa khám ai, kì dùl bị vập thoa khám ai nông bê đại kì mong cầm sàn cái màu sầm rạ cái nông bê vi sầm ca bỏ kê nâng ôi kì miên nây kì chậm nai lùi kì chậm nai bê về liê mong sqoal miên tập hùng kì nâng sqoal ở vây vây cụp tiền ọ kì bàn dùl kì bàn sqoal kì bàn thương kì bàn đôi thà ọp ọ sà tô kì bàn chậm nai bê nâng nâng chui quan tro đó phum than vạp thọ của chúng cha chẳng nói hay kia đa cốt của chúng chi cầm rung tới ngày cầu tiệt cha bà xong mà quân nhà sợi vui mê để bạn rải rạp và tiệt tông tới nâng cầm rung ca và tọp pi đạo sầm phôn nơi chạm đôi sắc mà là phiệp chạm đôi vạp thọ nâng sắc mà là phiệp khai nâng bị khám mục nâng nhâm xong là lập khỏi mau tích bên à vậy để nhóm thợ đăng nhóm khởi nhà xây không khnạc này chỉ muốn những lục bá thiên lục president ban kết không rùm khnì đập bay khnạc này kiêng cường nợ thôn thiên đang thôn thiên một nước đang thôn thiên tại ca hay nhà xây có ban chơi từ đó sọc mai sọc ấy đập bay sọc sai vì cô bấm non này ca bằng ca đuổi vậy để nhà xây biết phát năng nè sai ai chú ý chuẩn bị bàn thế đã ta là tập hợp này cả khách hàng rằng phải kiên cường thôn thiên chẳng thôn thiên mà được nâng thôn thiên thảo cáp xây nằm bay thôi sẽ đây ba ta bằng cao đào quay để chia sẻ sự bình đẳng ở khai trực cáp ít lâu vì gặp ông tài chiến từ năm nào cao đang hái của ấy năm nào cao thì muối nâng đặt sập hồn là anh cốt khang năng và ta quay để kiểm chọn nó cho nó ta là tập hợp đây từ tour bàn này cả sa tô quan tro pi sa cung khăm ai dương khăn ông cao bờ tây nắng miên chọn na giang bạch đấy xong mọi chui để sợi chui bỏ sợi chui bị chẹt ba tết chụp phải nhà này mà xong chơi nhà sợi mà cha chụp trong sầm nuôi nắng khi ông đôi chỉ miên ca bị ba nắng chai chai hết ấy pro ấy khi ông còn thà dương tăng bị ba mau được khi ông dây trắng thì thà tăng bị lục bá thiên còn founder nó còn bán rip chom bằng cả nơi nhị dục than miệt tập phu nhị dục than bẩn lực miệt tập phu nung máu cứ quát tại cốt nè thưa chị cái hai tài chỉ private chỉ private quát thưa để khuôn quát không tại khuôn ai mình quay rip chom thay để xa kết cù bị rương cd bị chấm riêng thay để xa đam bay
អភិរិយនិងអភិវឌ្ឍនៅវប្បធម៌ខ្មែរផ្នែកសិល្បៈតន្ត្រីផ្នែកសិភៅផ្នែកសកលភាវផ្នែកសពសម្បត្តិយ៉ាងអស់មិនតែជា ai khiom nị dây tha bị ông ca na kê một chuối nó cứ đôi chỉ mình toàn khơi nguyên ông ca na mùi đại kê kê chuối quan trò nơi nơi chăn tẹt đã mua một rồi bỏ miệt phù bỏ âm khẽ dương tê cứ dương thọ từ chuối tam quan trò tam chuối kê cục nia chẳng đá bên tay đòi dương thưa cả sập sái xong bây giờ dương chẳng bạc ca chỉ ông cam bị thi ấy mùi chẳng cứ thà ăn miên chấm nánh để miên tạc hạt để lực tìm muối để dùng thưa cam bị thi tivi mao sọp lực tìm muối này ở đây thò bắp thò khmer này thì còn làm biết chỉ sẽ dùng thưa nữa nên cái the grand cứ chỉ mình men chỉ restaurant tế cái loại nước kia chỉ cái hậu thà performance tại cái lại cái xem từ meeting từ perform like not a, really a performing art but it's something like that so về đôi đôi chỉ cái lại mà house rob em mới chăng cứ ở chấm này lui tràn hú bị bạc chấm nâu lấy ở vậy để dương sắp xài dương lụa spot chơi cái thứ ban trầm tệ mùi phịa đập tập vào nội này bạc chấm này là hãy dùng miền cà khát bằng tràn khi nhóm toal cứ thả phần tá ăn miền tàu chết ấy thế cứ thả ban sợ bài chết từ bên thế để thả phần đó song kế pi chăn tầm rom chập nông cà khát thời cảm thì mới nông phần tá khi nhóm nơi tại sợ bài chết nơi miền tầm muôn tận áp hiệp đã ráp hết ấy phụ ấy cứ chia mà họ sập lực thì mỗi đại dương ban cà nơi nơi tì còng lặng bị tụ bay game ban mau châu mới có kế bạn ai khơi nơi tam YouTube tập bật ấy thằng nó kể bàn giờ tới chạm bên trang lên trong YouTube đại trà cái mà tiếc dương thưa cái ca ấy thưa đôi thà mình chỉ lược tí pi chỉ lược tí bay lược tí pi cái dương thưa đạm bay gì chấm tới lược tí pi để thưa cái ca thưa fundraising lược đúng không lược tí mũi cái dương thưa mà đón miền chụp chạy bên tai cái ca lúc cái dương thưa đạm bay đầm nang ao nhẹ trùng ngư đầm nang ao nè luôn nơi tì còng lòng bích khai nhầm nó cuốn từ đi cái chuôi quan tro đào beach walk là bỏ children's clinic đi đào bay ở cuốn đào đào ông ca nó ăn kết cầm rai mui đại chi ông ca mui đẹp đào nó sẽ vào cam này sau cấp hiệp chun đào sừng cung không ai dương nơi tì còng lòng bích là hai đào lực tì bay cái dương thưa mà đào tiết về đại cái hai thà neri bay đà ra bay đuống nó cái miền nè bóng xiên đi để mình riêng riêng đi nữa để quạt bàn chạy than từ phía nam tâm đấy hay nâng về đại đà rá bằng về đại đà rá prom tiền bằng xe và tôm khoảng đại trà bay tu bay đà rá bay ông nâng một thưa chia cam bị thi muối làm bay sập sai làm bay chui đào miệt tập phun môn nâng đầu tiên cái lại bị thi còng lòng bị một đào đào king man nè bạn ta miền cam bị thi nâng bàn đai bàn bàn từ tour cả control để xa miền khang sập bạ môi trường luôn khang nẹt sập bạ môi trường luôn bộ rùm tăng pì savan mani tăng pì nẹt chim riêng chọn đám bay bốn nẹt hiên ya bao nhiêu tiết bộ rùm tăng miền somali chẳng bao nhiêu bay bốn nẹt tiết bao châu rùm chim muôn nâng đà ra bay đuông chim đà ra trường cha về chọn từ pì môn chăn chặt sập đi chim bởi nhà mình riêng riêng đi phong có tăng pi chín năm mà pon bầm buồn rồi học sập ram lại quạt là bây tăng pi học sập hà sập chín học bài bài cô nhà sĩ nhôm trong tập lớp mau với nhà sĩ ba miền bắc sa tha khmer cultural and wellness center nâng sầm phô chụp lời ca grand opening ceremony nơi ngày tì mà phải bấm bấy khai động môi chín năm pi pon mà phải nâng nhâm trong chơi nhạc sĩ đó chỉ bỏ mình lùm ẩn tích thả ta cam thì
grand opening ceremony សម្ពោធដោយប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅមិនចាំដល់វប្បធម៌និងសុខភាពផ្លូវខ្មែរហ្នឹងមានសកម្មភាពអីខ្លះហើយតើអ្នកស្រីមានការអំពាវនាវឲ្យមហាជនជាពិសេសខ្មែរយើងក្នុងក្រៅប្រទេសហ្នឹងចូលរួមយ៉ាងម៉េចដែរអញ្ចឹងសូមជួយអ្នកស្រីបាទ ចំណែកក្នុងការសពូតនៅនយោបាយកថាវប្បធម៌ជាមួយនឹងសុខមាលភាពនេះគឺនាងខ្ញុំតំណាងឲ្យMKS ទាំងស្រុងគឺថាសូមប្រកាសដល់បងប្អូនដែលអ្នកមានឆន្ទៈអ្នកដែលចង់យល់ឃើញតើអ្វីទៅដែលជាមជ្ឈមណ្ឌលឬក៏ជាអង្គការវប្បធម៌ នៅវប្បធម៌និងសុខមាលភាពនោះបើទៅតើមានអ្វីខ្លះហើយនឹងធ្វើអ្វីខ្លះនោះនាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញបងប្អូនណាដែលអាចចំណាយពេលវេលាមួយថ្ងៃឬពីរថ្ងៃក្តីអាចធ្វើដំណើរមកទីនេះយើងនឹងអាចមានឲ្យតែបានតាក់ទងមុន 2 ឬ 3 អាទិត្យ 2 អាទិត្យអីមុនដែរ ថ្ងៃយើងបើកនោះគឺនាងខ្ញុំអាចជូននៅគេហៅថាផ្ទះសំណាក់ដោយថាកន្លែងនៃសំណាក់ដោយឥតគិតថ្លៃចាហើយមួយវិញទៀតពេលដែលយើងចាប់បើកហ្នឹងយើងមានទទួលនៅម្ហូបអាហារយើងនឹងមានចាក់ DVD ដែលជាប្រវត្តិមាតុភូមិហើយនឹងជាសកម្មភាពនៃមាតុភូមិដែលបានធ្វើកន្លងមកហើយតាំងពី ចំណតតាំងពីនៅទីក្រុងឡង់បីរហូតមកដល់យើងមកដល់ទីនេះតែយើងនិយាយសង្ខេបទៅគឺថាអតីតបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតកាលនៃរបស់ MKS នេះយើងនឹងចាក់ជូនជាទស្សនាដើម្បីឲ្យអស់នៅការចង់ដឹងចង់ឆ្ងល់ចង់ដឹងយល់ពី MKS ឲ្យច្បាស់លាស់ តើអឹមខេអេសធ្វើអ្វីខ្លះពីពីពីអនាពីពីដើមមកបានធ្វើអ្វីខ្លះហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះកំពុងធ្វើអ្វីមានអ្វីដើម្បីមានគោលបំណងអ្វីហើយនឹងទៅអនាគតតើមានទភូមមានគោលបំណងក្នុងការអភិវឌ្ឍនឹងនៅវប្បធម៌នៅរៃថោខ្មែរដល់កម្រិតណាហើយយើងនឹងបន្តអាចបើ អាចធ្វើទៅបានបើបងប្អូនអាចមានលទ្ធភាពយើងនឹងទាំងអស់គ្នាយើងទៅនឹងធ្វើអ្វីមួយនៅឯអនាគតទីកន្លែងអនាគតនៃ គេហៅ future cultural village ណាអនាគតនៃភូមិឋានវប្បធម៌ខ្មែររបស់យើង at least យើងមិនបានទៅថា ground breaking អីទេប៉ុន្តែ at least យើងអាចទៅមើលផ្ទាល់ដល់ទីកន្លែងយើងនឹងរៀបដូចថា យើងចង់អ្នកណាមួយចង់យកអ្វីទៅមួយជាទីសម្គាល់ឬទៅចង់ឲ្យយោបល់ឬចង់ទៅថតជុំគ្នានឹងជាអនុស្សាវរីយ៍នៅទីនោះក៏ជាកិច្ចការល្អដែរបើសិនជាបងប្អូនអាចមកដល់នេះហើយហេតុអីក៏មិនចំណាយពេលទៅឃើញនៅទីកន្លែងនៃអនាគតភូមិឋានវប្បធម៌ខ្មែររបស់យើងចាសូមអរគុណ បាទសូមអរគុណអ្នកស្រីដែលបានជម្រាបតាក់ទងទៅនឹងកម្មវិធី Grand Opening Ceremony នឹងធ្វើនៅខែ 11 ថ្ងៃទី 28 ខាងមុខនេះ ខ្ញុំតាក់ទងវិបញ្ហាហ្នឹងក៏ចង់ដឹងដែរដោយសារនៅសហរដ្ឋអាមេរិកយើងហ្នឹងកំពុងតែស្ថិតនៅដំណាក់កាលគេហៅថា COVID-19 ហ្នឹងវានៅតែមិនទាន់ស្ងប់នៅឡើយទេតើនៅពេលដែលយើងធ្វើពិធី សម្ពោធដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការឬក៏អង់គ្លេសគេហៅថា Grand Opening Ceremony ហ្នឹងតើរដ្ឋគេមានការដាក់បទបញ្ជាយ៉ាងម៉េចដែរឬក៏យើងអាចធ្វើកម្មវិធីហ្នឹងជុំគ្នាជាលក្ខណៈចូលរួមជាជុំគ្នាបានឬក៏អ្នកស្រីមានគម្រោងផែនការយ៉ាងម៉េចដែរព្រោះដោយសារគេនៅតែមានការរឹតបន្តឹងតាក់ទងនឹងការជួបជុំគ្នាជាទ្រង់ទ្រាយធំបែបហ្នឹងអាហ្នឹងសំណួរទី 1 សំណួរទី 2បើសិនមានប្រិមិត្តយើងជាពិសេសខ្មែរយើងដែលរស់នៅក្រៅប្រទេសជារួមហើយដែលឡែកអ្នកដែលរស់នៅអារីโซណាក្តីអ្នកនៅឡងប៊ីចអ្នកនៅកាលីហ្វ័រញ៉ាក្តីបើសិនគេចង់ទៅចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនឹងដែរតើក្រៅពីអាស័យដ្ឋាន
để bạn đòi chú nâng ta miên lịch tâm nạn tâm nông để cái ai khó tâm trong số bọn mình và thèm thèm tiết đầm bây cái trọng đằng bà bởi sân ai chụp điệp bán xong bà xong trên nhận sợi bà chà chà xong ờ con chà châm bố rương chìa phơi cá chìa tu tơ nơi tì krong Kingman, Arizona ní tâm nhiên khi chôm tạ tôn mơ tơ tam mà đây ca cái ca rồi bỏ đôi ho đôi chỉ ti xa đôi chỉ phôi nơi than nơi thì còn khinh mình đi hay đi có đi dây tới đôi chỉ kia thông đông ưu ti ho đôi chỉ cả lại nội đô ấy thông đông ở department store rồi có đôi chỉ Ross đôi chỉ Home Depot đôi chỉ à với thông đông từ chỉ restaurant ấy thông thống ăn miên miên ca ấy tăng tài đôi nơi thì còn làm y tế cứ nhầm khơi cái trên châu rồi miên cầm nát đôi thà bị đám như nơi làm bị đôi thà châu không store nên cái cầm nát ở miên trầm đập nè rồi cầm mà phay nè anh chẳng to thì nè đang chen máu bằng ai đập mà phay nè thì châu lên chẳng nơi tin ní ăn miên chẳng thế cha cứ thà tam là tập hiệp tam đi thà customer trong châu và mát cái châu tới ao tại nẹt nông miền pet master hay đi restaurant chẳng cứ kẹp bạc ở dương dine in ở dương nhâm châu từ khnông quy từ tour poisoni ha từ khnông poisoni than nung đòi thoa mật đá đòi còn từ kẹ ao ở kẹ nơi tại anh vót là cái hàng six feet away six feet ở đây cái hàng social distance ở dương thay để sang đi chậm ngay bị khnì bầm môi bộ fit chậm ngay vì khné tập vận động anh vận tải bờ tạm như mưa tới nơi tin đấy mình chậm ngay vì khné đấy cái đạp sàn chẳng vận đạp sàn nắng cứ pi nẹt châu thật không nắng bát tại hai ở miền nam mà hàm khoát đấy bong cái ở miền cạn này chả là lòng lái nơi star bạc ấy chẳng lòng lái cái tha à cái lấy nhà six feet cái đạp nắng tới tầm mình nẹt six feet nắng cứ miền bờ lọ mui châu nắng cả đà nắng ở miền bắc cạn là đánh six feet nắng thế hay còn miền nam mà mà ni đại hay nào mùi tiết có dương ở toàn miền thường thả ở vây thông đông đôi state được nhưng thập tam nú kìn dễ thả nơi state nà nó kì nên bất cả hạ sân khăn mình tên của ai vì ở vây rơi nâng vì đi tập bạc khăn bên tay nơi tì công kinh mẹ ní gọi miền ấy sao vì nơi thỏa mặt đá càng tài thu sở báy càng tài rửa lung ca ở đây ní càng tài rửa lung tới đây lại ở đây thì cha khi chưa tha dùng thử xong grand opening chẳng khi dùng kì ở miền màu cầm rất tha hoa đã nên ai ở bàn thầm thay từ sàn sắm nè anh cho ở miền thì cha cứ tạm dựng ai thử bàn thơm mấy cha hay sầm nuôi tí pí cứ lập ôn xua pí lấy tụm nè tụm nông ta nè xoay ai nói chút mà cha lấy riêng nè đây trong một châu room không cam bị thi dưới ní bờ khơi tam website rồi còn khơi tam Facebook và miền đôi thả đặt nơi lấy sai than hay bờ sân giờ miền chậm ngó miền ca miền trong xu sầm nua bị riêng ca sạ sai ca chập đam rồi giang mày tiết rồi ai miền là tập hiệp nâng kho tẹt tôn mà tam rồi lấy tua sáp pram rồi học pí bị rồi chết sập ramui, sam sập ramui ha sập cha, hay cái ai tẹt tông đã lấy luật president phong đái lấy quạt hạ pram rồi học pí, ramui rồi cầm pel, cái pram chết sập pí cha, tâm ác quân. Bà tâm ác quân là nhà sai, chẳng xong chơi nhờ là covid miền ấy bắt thám xong chơi là cô. Bà mong anh dạy bị phe xã khi nào Khmer, I would like to have you state almost the same thing in English so viewers out there can understand what you're talking about. So, Method Promo Khmer Spirit MKS have been established in what year and why the reason it moved to Arizona? Okay. It's the same thing but in English, right? Yeah. Okay, we established like as I in Khmer, we established in 1988 by the founder in name of Suchiat Kut. He's the founder of
MKS, like stand for Mithu Phum Khmer Spirit, that chain was chained from Mithu Phum National Library. In 2015, we changed to Khmer Spirit, Mithu Phum Khmer Spirit, and was filed for a non-profit status, and we get approved in March 28, 2015. And after like couple year after we got approved for 501c3 status, we have to move to Kingman, Arizona due to lack of funding. Because I myself, I cannot, you know, make ends meet. Because why? Because the rent over in Long Beach so high. Okay. And yeah, before that, he can sell like our community supporting the CD that he produced. They come and they help buying some CD and some book. So that way we survive to pay the rent in Long Beach on Anaheim Street, which is only a couple thousand. But when we move to Pacific, the rent is higher because it's bigger space. Mm. It's a whole building of over 2,000 square feet, and it costs over $3,000. And I can't afford that. Plus, I need to pay tax, property tax every year over in Kingman, Arizona, over $10,000 a year. And so that's why I create a big debt on myself. So that's why we need to move okay. to Kingman, Arizona. Yeah. Thank you, Ms. Singh. And also, what is your future plan for being in the Kingman, Arizona? Your vision. Yeah. Our plan, like as I shared with you in Khmer, like when we do the opening of the Cultural and Wellness Center here in Kingman, we're going to share to public of our past, our present, and our future. Especially, we share our culture and literature, and also we try to promote health. So that's why we have a wellness center. And we not only at the site, but at the neighboring neighborhood, but yet we do it online. That's why nowadays I try to take a course like media and communication myself, so that way I can push all our dream to make it reality by sharing to the world of our future, our past, our present, and our future, so that way the world can see what we have done in the past, what we're doing now, and what we're going to do in the future to share our culture. And so I hope the Khmer everywhere in the world, even in our homeland, if they have the same concept, they have a willingness to preserve, to promote our culture, and to bring our literature, to bring our culture to the higher level, you know. So that's why we have our future to build up, build a cultural village on a 40-acre that Mithu Phum own in like nearby from Kingman, like the most is 10 minutes away from Kingman. So we need support. So that's why we need everybody to put their dream to dream together, so that way we can make this dream reality. Okay. And for those that would like to support you on your grand opening, how do they contact you? If they would like to come and would like to share any idea, or they want to join and they want to support, they can contact me. My phone number is 562-276-3650, or they can email me through Mithu Phum email vsiang@umkhmerspirit.org, and also can contact the our president. His number 562
607-9572. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. Singh. Thank you. Okay. Yeah, okay. Bà chân khi nhóm chọn do các ní chùm riêng bởi chạy bằng thay tự đo nẹ tết xin cảm thi phá dương cơ đôi chìa bây mất khăn ông nâng cao bởi tế ở bán chìa tha à vây đại dương thua cách xung phía chùm mùi nẹ xe rây vui mến bánh mến nâng phai chìa bàn dô chú bác vì à vây tư đại hào tha mình đô lò bà thoa nâng số có mà là phiếu khám ai à vây tư đại chìa krong ca tì pi mùi tiết đại មិត្តភូមិខ្មែរស្ពីរីតនឹងដែលចង់បង្កើតទៅគេថាថាភូមិឋានវប្បធម៌ខ្មែរអង់គ្លេសគេហៅថាខ្មែរ nơi cao bởi tích chỉ biết xếp trong một hàng vì vô bởi thoa đọc hô phong rồi bọc mai dương đại đôn ta dương bàn mà xo là tốt ai chỉ mua đọc xâm rạp dương group này chân bởi xin bởi mất cơ đồ chìa đại tế xin cầm thiếp hóa dương chỉ biết xếp bọn vô mai nơi cao bởi tích nơi xã rốt Amrit nơi California nơi Arizona rồi còn nơi rốt nơi trung bình các bài nơi Arizona bởi xin chạp bà rộm trong chương ជួបរួមនៅក្នុងកម្មវិធី Grand Opening Ceremony ដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅខែ 11 ថ្ងៃទី 28 ខាងមុខនេះសូមតេតងទៅអ្នកស្រីក៏ដូចជាលោកប្រុសដែលជា President តាមអ្វីដែលលេចផ្ដល់ទំនាក់ទំនងជូនឬក៏ចូលទៅក្នុង website របស់ MKS បាទហើយយើងសង្ឃឹមថានឹងជួបអស់លោកអ្នកនៅទីនោះព្រោះខ្ញុំជាមួយនឹងលោកគ្រូវិទ្យលោកគ្រូ Derek បាន ត្រៀម ខ្លួន ដើម្បី ទៅ ចូល រួម ម្ដង ទៀត នៅ ក្នុង កម្មវិធី Grand Opening Ceremony នៅ ខែ 11 ថ្ងៃ ទី 28 នឹង ដែរ ហើយ នេះ គឺ ជា ដំណាក់ កាល ទី 1 ហើយ ដំណាក់ កាល ទី 2 អ្នក ស្រី ក៏ បាន បញ្ជាក់ យ៉ាង ច្បាស់ អ្នក ស្រី គឺ នៅ ខ្នះ ខ្នែង ខំ ប្រឹង ប្រែង គៀង គង នៅ ធនធាន ទាំង ធនធាន មនុស្ស ទាំង ធនធាន ថវិកា ដើម្បី បង្កើត សក្តិ សិបិន មួយ ទៀត ដែល ជា សក្តិ សិបិន ធំ ឲ្យ ខ្លះ ជា ការ ពិត គឺ បង្កើត គេ ហៅ ថា ភូមិឋាន វប្បធម៌ នៅ លើ ផ្ទៃ ដី 40 ហិកតា នៅ Arizona ហ្នឹង គឺ មិន ឆ្ងាយ ពី កន្លែង គេ ហៅ ថា ខ្មែរ Cultural Wellness Center ទេ បាទ ជា ផ្នែក ជា ខ្ទង់ 5-10 នាទី ហ្នឹង គឺ នៅ ទៅដល់ ហើយ បាទ ហើយ ខ្ញុំ ជាមួយ លោក Rubich ក៏ ដូច ជា លោក Derek ក្នុង ក្រុម ការ ងារ ផ្សេង ផ្សេង ទៀត ក៏ បាន ទៅ ឃើញ ដី 40 ហិកតា ហ្នឹង និង ដី មួយ ចំនួន ទៀត ដែល ជា មរតក របស់ អ្នក ស្រី ជាមួយ នឹង ស្វាមី ដែល បាន đặt chỗ tôi có nông non profit hay là sao cả ta MKS rồi còn bị tập phun khmer spirit này hay đại bà chân ní cứ chia cùng ru mùi đỏ lo ní cứ chia ca chỗ ru mùi đỏ propay đại dương cả tha quạt lạ bằng phần năng hơi chân bởi sinh dương chia khmer tụ bởi chia ru nơi không nông cao bởi tê dương chỗ ru chia cầm lăng chất cầm lăng cai thôn thiên smart ở đây ruộng này kết ruộng này cu ruộng này thưa đập bay bằng cá sấu đây sấu bên tì pì nên ở khá chỉ cáp bớt anh đang hái đại dương bán thưa ở bay bằng cá được phép ở cha bằng hai nơi tạ sinh nhàn và bạch thoa đập phù phong đập bạch mai dương nơi lời cha anh ra chiết hay nô pê đại kê bán bằng khơi cả lại nắng nô pê đại sấu đây sấu bên tì pì bán sấu bạch men nô pê đại kê nhà test cho nhiều chiết anh ra chiết bán màu cả lại nắng kê đang trong xoay vô bằng time pì ở bay tới để hái tha បបធរេធរប្រាងប្រាសាទគេនឹងអាចទៅទេសនានៅស្រុកខ្មែរបន្តទៀតអញ្ចឹងសិតតែជារឿងល្អសម្រាប់នៅអ្នកនៅខាងក្រៅស្រុកផងហើយសម្រាប់អ្នកខាងស្រុកផងចោះរឿងអីយើងមិនព្រមរួមគ្នាគិតរួមនៃគូរួមនៃធ្វើឲ្យចូលរួមខ្មែរយើងគេថាម្ដាយមិនជឿម្នាក់ដើម្បីបង្កើតរួមគ្នាបង្កើតសេចក្តីសុបិនទី2ហ្នឹងឲ្យខ្លាចជាការពិតមួយទៀតឥឡូវសេចក្តីសុបិនទី1ហ្នឹងកំពុងតែគៀកទៅដាក់ឲ្យដំណើរការជាផ្លូវការនៅខែទី 11 ថ្ងៃទី 28ខាងមុខនឹងហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានប្រពន្ធនឹងហើយចង់អញ្ជើញអ្នកស្រីមានសារអីជាចុងក្រោយមុននៅយើងបញ្ចប់កម្មវិធីបាទសូមអញ្ជើញអ្នកស្រីបាទខ្ញុំគ្មានពាក្យអ្វីនឹងនេះទេមានតែសូមអញ្ជើញបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាជិតក្តីឆ្ងាយក្តីសូមបីថាចំណាយពេលវេលាដ៏មានអត្ថប្រយោជន៍មានសំខាន់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃ មកចូលរួមក៏ដូចជាដើម្បីនៅដូចថាជ
chia sầm nôm po tại mũi cốt bọc nhung cái thà sầm sầm đầu pe về liền nữa thà chầm nai pe về liền thà mặc phu tu sơn nặc cái thằng mặc đa lên thì cho đam bay khuôn ai thì cho phần tai ní cứ chia pe về liền đam miên đam lai hay niên khiêm sầm o thay nó còn tục chìm môn sang hay đam miên cái đây sang không tốc thà bọc ô nâng chỗ rùm ai bàn cò hay nâng đảm bày ở chìm mô tên áp hiệp không niêm chìa khám ai chà đại dương mà ruột nơi lưu tực đầy kê cả dương mình phlích nơi ả tạ sinh nhan đã bỏ dương dương chọn thay ra xa nơi ả rây thoa bạp thoa khám ai dương bật ấy tụ bây dương miên con cháu đại ca nơi lưu tực đầy ni cả đôi có cô nâng có nơi ta miên khlê khám ai miên sọ khám ai miên chìm cho chìa khám ai có dương chọn ở cô dương sko nơi rây thoa bạp thoa khám ai phong đây cũng ở phía luôn phía nợ tạo sinh nhạc bỏ dương cho là hai bờ sân chìa bóng ôn ai chạy đồng lệ nó phê về lia đà miên đầm lây bóng ôn mặc châu ruộm nên khiêm sông thay em nó cũng tục chìa môn cha đồng ạ con sao bỏ con nè sợi ở tôn chấp ấy nhằm chăng ảnh nhá xong trên lục bà thiên mà chụp trong cao tịch bán ấy bà đồng bày ở lục kế bán score hay đồng bày lục miên xài chỉ trong cao bà sao xong trên lục bà thiên tịch bà xong ở tốt phụ ấy ở miền cầm rôn phụ ấy còn ở đây sử dụng có xâm ra bà ta hai còn nơi thư vị kết cả còn nơi bán dụng ấy cha bà chân cho ở đây bà chân ở đây xong lưu cú direct lưu cú lưu nhóm lưu cú direct xong miền ấy chỉ trong cáo đồng bây chụp rịp chun rưu có xua tới nạ sấy xong chơi lưu cú direct ai tụt bàn ấy bà xong mà chia sẻ phong đây xa miền bắc nhà đạt ul khang bị chạy cái tên là khang quát thua quát là sập bọt ban nông ca son tân điền đi chân lục direct lục cú direct miền ban biên kịch son tân điền ấy nông ngày này ban xong mà chia sẻ phong đây hay là covid miền ấy chỉ trong cái xong chơi là covid bà yes I just would like to say that those that view and are seeing this please come and join us with our Khmer culture. You know, no history, no future. But once you know your history and you know your future, you definitely will know your culture, your identity. So this is the one place that you can go see your ancestor, your identity, the artifact, the song of all the great things that they built for you in the time that before the killing field era. So you really go see the awesomeness and the beautifulness of the artifact and the culture that represent our Khmer culture. So I'm hoping and that those that are able to come, please come, because this is going to make our Khmer culture magnify greater and among of the Asian community. Okay, thank you. Sau mọi con lực cụ viết sau mọi con nhà xây sau mọi con lực cụ direct tụ bay chiêm mình bán slide chalong ở con chân cho bộ tập miền nơi cam thị ngày nay hay khi ông nâng đặt lên tụ sập rồi bỏ nhà xây cái đôi chia lục bát thiên nông xá nộp về đại dương like job đam bay chia bỏ đam bên mặt thái bờ sân là phải mất cái đôi chia đại tết na cam thị coi dương chia bị sẹt mai dương này luôn nơi cao bát thế nơi xã rót đam bay chỉ còn nơi rót Arizona được gọi là nước bài Arizona chấp rầm chọn chua rum làm bài chuối control lực thực chất không bị thi đọp bay đọp cha đại khai dương bàn vô tạ sinh nhan vô bộ thọ khai dương vô bộ bậc hai nơi sọc áp lực đại chi bờ tây ba mà na thua ở kê bàn miền ca chấp rầm thua ở kê cắt để score dương cắt để cho bạn thành tiền nút xong mình chơi chạy tôn từ nè xây cả đội chơi lục thiên hay được gọi cho từ trong website rồi bỏ miệt phum khmai được gọi miệt phum khmai spirit đồng bài xoay vô vì tham ban non profit mua này ở gần này cho bà thêm tiết bà xong xoa cùng bà hay bà đón tiết khi nhóm chung mùi năng lực lưu viết cơ tư chìa lực lưu direct bàn trìm khuôn chìa sạch đồng bài từ chùa rùm ở bò xa tô nơi khả nông tị vi xong phôn đạo bà bà lời ca nơi mình đưa và bà thoa nâng sốc phía khám ai nâu bê anh à cốt khám mũng ní cư nơi thức khai đọc mùi thang ai tìm ở phần bầy nâng bà
chăng chỉ thay nói tiếp sống ở côn nhà xây sống ở côn từ đó công cảng ấy hay sống ở côn nhập cuộc phải mất đó có đôi chia nhà đại tiết cam thì vào dương không làm cao tới sống ở côn lục gì lục ta phục mai phục mình vào phố nội giả cũng không ai để tạm làm cam thì vào dương hay sống chun phố ở sọc phiệp lõ miền cây sọc hay năng sản phẩm ở khnề bà sống stay sẽ bà chụp nên ở sập cam thì sập đặc rồi bà ở côn nhập cuộc địa bà bye bye.